Umupira urabona cadrage kabisa. Umusore azwi ku izina rya Samir yumvikana ko ari kapitene ku ruhande rwa ekipe ya Madrid, yemeje kuba itsinda yaratsinze igitego cya gatatu kinezereza kapitene Samir. Tukuramutse cyane. Amahoro, amahoro. Mwakiriye gute kuba mwese kuba mutsinda runo rukino muri derby hano i Butanyerera? Ku munsi w'ejo ibuhumuza Madrid mwarasizwe, ariko uno munsi hano i Butanyerera mweje kuba muronka intsinzi ibitsinda 3-1. Ibuhumuza twarumvise icyabayeyo, twashaka rero tubwire aba Barcelona yuko ngaha twebwe ariko tuyoboye, twariko turahurira bagenzi bacu ibuhumuza kandi ntibari kudushobora. Yes, birumvikana ko ibintu bidasanzwe. Mbega uno munsi mu rugendo rwa twashize event, urugendo rwateguwe n'Isamirizi PJ Classic FM, ni irihe tandukaniro riri hagati y'urukino mwaje kuba mukina bigaragara ko mwatanze ingufu nyinshi n'izindi mirongo yitwa ko mwagiye murakina? Icya mbere, reka mbanze nshimire uburongozi bwose bwoganije ibyo bintu, kubera ari match zikomeye tugenda turabona. Nk'iyi match irakomeye gusumba izo maze gukina, kubera ko ni match ugiye kuraba irimo abakinnyi bakomeye, kandi ni match ifise ikigamije. Iyi ari finale, dushaka gutwara imoto. Twebwe Butanyerera tugarizwa gutwara ubushimwe bwose bwo muri shampiyona. Yes, birumvikana ngo Butanyerera kwa ekipe ya Madrid yifuza ubukino bwose. Ijambo rimwe ku Isamirizi PJ Classic FM yatunganije bino birori byo kugendera intara zigiye zitandukanye. Icyo noshimira gusamiriza ni wabibwira ati murakoze cyane kuba muriko muragaragaza imana zacu ngaha. Hari abakoce batandukanye, hari n'abaperezida batandukanye. Nibaza yuko ibi bintu bizokwamaho, turabasavye bize vyameho, kubera ko urabona ku gasaka hahiye vraiment. Yo kuvugana navuga ngo n'abasanzwe navuga ngo bakinira ekipe ya Madrid. Ku rundi ruhande navuga ngo turi kumwe na kapiteni Sharif Fura ku ruhande rwa ekipe ya FC Barcelona ije kwitsindwa. Fura, wakiriye gute gutsindwa n'abakeba banyu b'ibihe byose Real Madrid hano mu ntara ya Butanyerera? Mu ijambo rimwe, gutsindwa nta muntu ashobora kubyakira neza. Intsinzwe imisi yose yama ibabajwe, uko twari twaje gukina tuje kurondera intsinzi, ariko rero haburana babiri hagatsinda umwe. Ngire ko nkeza abafana ba Real Madrid kuko bitwaye neza kuturusha. Yes, birumvikana ko ati bitwaye neza kuturusha. Wibaza ko mwabuze iki muri rusange kuri uno munsi kugira ngo mushobore kuba mwotsinda runo rukino? Mu ijambo rimwe, icyo twabuze, ntitwakinye nk'uko twari dusanzwe dukina. Twabuze confidence kuri twebwe, ntitwiyizeye uko dusanzwe turi. Icyo nicyo twabuze cyonyine. Tubonye urukino rutandukanye n'izindi nkino mwari musanzwe mukina n'abakeba banyu. Ijambo rimwe kuri PJ Classic FM yatunganije runo rugendo rudasanzwe ruzokwama rugaruka buri mwaka. Jewe novuga ati PJ Classic ibandanye ikora iki gikorwa, ndetse no mu yindi myaka igiye kuza izobandanye ikora iki gikorwa, kuko Uburundi bubise itara nyinshi. Tugushimire cyane. Ego, namwe ndabashimiye. Yes, turangirize kwa Captain Tete, nawe nyene ni captain yari yatanguye mu kibuga. Captain Tete, mweje kuba mutsindwa urukino ariko bigaragara ko watanze ingufu nyinshi. Wibaza ko wabuze iki muri runo rukino? Bisanzwe football ni umukino uwo ari we wese awukina arabizi, harimo résultat zishika kuri zitatu. Mwe murakina, ariko résultat Imana yabateguriye niyo mutahana. Ni ukuvuga twebwe uko vyabaye byose turavyakira, kuba twaje tubizi yuko tudatsinze turatsindwa canke tunganye, byose ni Imana. Urukino bigaragara ko utsinzwe aza kuba novuga ngo agira ico aronse, ariko gitandukanye n'ico uwatsinze aronka. Wibaza ko muba mwumvye iki kugeza muri kano kanya kuba mudatsinze urukino ku bakeba banyu? N'umwe bundi butumwa mwobana, cane cane ko runo rukino ruzogaruka mu mwaka uza hano mu ntara ya Butanyerera? Twebwe icyo tuzi ni uko nabone ubwabo baje badafite icyizere yuko bashobora kudutsinda, ahubwo uko biri ni uko nabone babonye bibashikiye. Asanzwe atwara ishyirahamwe ry'abafana ba ekipe ya Real Madrid mu gihugu cyose cy'u Burundi. Baramuze cyane kwitondera nabo turi kumwe. Hala Madrid! Hala Madrid! Ina Damas! Turi kumwe twese! Murakoze cyane. Nitwa Nsanzimana Jean Paul, nkaba nsanzwe ndi umurongozi ku bafana ba Real Madrid ngaha mu ntara ya Butanyerera no ku rwego rw'igihugu muri rusange. Yes, birumvikana yuko gutwara ishami ry'abafana ba ekipe ya Real Madrid ku rwego rw'igihugu, ariko kandi na hano i Ngozi cyangwa se muri Butanyerera yagutse, wakiriye gute kuba abasore bawe babikoze i Butanyerera nyuma yuko ku munsi w'ejo muri Buhumuza bari batsinzwe 3-1? Nibaza ko ari kimwe ku kindi, kuko mwana nabateguye, kuko ngaha ni mu rugo, ni mu nzu, ntibateza kudutwara intsinzi. Yes, birumvikana ko ni akaryo kadasanzwe ku bafana. Mu ekipe ya Real Madrid, PJ Classic FM yatunganije runo rugendo ruzomara nuvuga ngo ikiringo kirenga ukwezi, ruzokwama ruragaruka buri mwaka. Ijambo rimwe kuri mwebwe musanzwe murongoye abafana kuri yose amizi. PJ Classic FM yatunganije bino birori bihuza abafana, ariko kandi abakinnyi bagakina, bagatwereka urukino rwiza. PJ Classic FM no kuyishimira kuko iriko iraduha umunezero. Turayishimiye rero kuko na cyane cyane muri ibi bikorwa, aho izo biri hose twese tuba turi kumwe. Ubutumwa buvuye ku bafana ba ekipe ya Real Madrid usanzwe utwara hano mu gihugu cy'u Burundi? Ubutumwa ni uko intsinzi aha turatanguye, tugire Real Madrid. Murakoze cyane, Bwana Shadrack. Muje kuba mutsindwa, ariko ku munsi w'ejo muza waronsinzi. Wibaza ko uno munsi mwabuze iki hano mu ntara ya Butanyerera? Mbo ni mbere twebwe nta na kimwe twabuze, ahubwo ndamukeje cyane umugenzanje Jean Paul n'abafana ba Real Madrid aho bari bose ndabakeje, kuko vraiment ndavye umubabano n'agahinda barimwo uno munsi nabirekeye kugira ndabe ko bogarura umunezero bari mu gahinda. Nabo babibonye, abakinyi banje nababwiye ati: "Mwe mukina umupira nk'uwa Barcelona, mugabo intsinzi mubarekere", kugira turabe ko bogarukana umunezero. Mpamagarira abafana ba FC Barcelona, nk'uko twebwe dukina football, babandanye bategura. Ndizeye ko icyo ndiko ndategura muzokibona kuri grande finale mu Rumonge. Mutwitege. Ubu ngiye ndabahaye umunezero, ariko ejo barabonye ibyo nabakoreye mu Imuyinga. Ndabatijije gatoya, reka muryoherwe ngaha muri Butanyerera, mugabo agahinda mwari mugizemo iminsi ngire nongere ndakabasubizemo.